Balik lagi di Apaan Sini TV. Dan kita masih di musik, ngobrolin soal musik. Musik, ngobrolin soal musik. Masih sama gua tentunya, dan yes, gimana kabar lu semua hari ini? Semoga sehat dan berkah selalu buat lu yang masih setia nonton video di channel ini guys ya. So, jadi hari ini gua balik lagi akan ngebahas band idola gua atau band yang sangat gua suka. Yes, apalagi kalau bukan Blink-182. Tapi sebelum gua bahas itu dan kita obrolin tentang Blink-182, buat yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa selalu dukung channel ini dengan cara gimana? Sebenarnya cukup simpel, cukup lu like, comment, subscribe. Jangan lupa di-share. Kita bangun channel ini ke depannya agar bisa lebih baik dan bisa berkembang untuk lebih baik lagi guys ya. Jadi hari ini, gue sebenarnya pengen ngebahas tentang makna di balik lagu All the Small Thing milik Blink-182. Ya, sebagian besar para fansnya Blink udah pasti tahu dan familiar banget tentang lagu All the Small Thing Blink-182, dan bakal amat sangat menarik kalau nanti gue akan obrolin dan gue bahas di musik kali ini guys ya. Nanti kita akan ngobrol-ngobrolin lagi seputar Blink-182, terutama lagu All the Small Thing. Tapi kita ke infonya dulu nih guys, let's go. Lagu All the Small Thing yang dibawakan oleh Blink-182 adalah lagu tentang cintanya Tom DeLonge sama kekasihnya di kala itu ya guys ya. Tom menulis lagu itu untuk kekasihnya saat itu, Jennifer Jenkins. Dan Tom dan Jennifer pun menikah pada tahun 2001 dan kemudian bercerai pada tahun 2019 ya guys ya. Bahkan Tom DeLonge sebelumnya menjelaskan bahwa bait kedua dalam lagu itu terinspirasi oleh sikap romantis dari Jennifer. Jennifer dengan penuh kasih pernah meninggalkan bunga mawar di tangga rumah Tom DeLonge buat nunjukin rasa pedulinya sama si Tom. Soalnya saat itu si Tom sering banget tuh pulang larut malam gara-gara ngeband dan bikin lagu atau album untuk Enema of the State ya guys ya. All the Small Thing bisa dibilang adalah lagu Blink-182 yang paling dikenal dalam band ini. Dan mungkin salah satu lagu yang paling sederhana dalam hal lirik serta lagunya ya. Fansnya Blink-182 udah pasti banyak tahu tentang lagu All the Small Thing ini karena begitu amat sangat simple banget. Lanjut. Namun kesederhanaannya ada dua nih guys. Di satu sisi, bait-bait lagu tersebut singkat, bahkan kuat, dan seperti kata yang dapat menyampaikan sindiran dan sindiran cepat. Misalnya di bait pertama, setiap baris liriknya hanya terdiri dari 4 atau 5 suku kata aja nih guys. Dan di sisi lain, chorus Nana Nana merupakan penghormatan langsung kepada salah satu band favorit Tom DeLonge, yaitu yes, The Ramones. Meski terkesan sederhana, tapi pas lagu itu direkam dan didengerin bareng-bareng, para personil Blink-182 tuh langsung yakin kalau lagu tersebut bakal sukses di pasaran. Ya memang di kala itu, memang Blink lagi sedang pergantian personil ya, karena si Scott Reiner harus cabut dan digantikan oleh Travis Barker untuk mengisi kekosongan drummer di album Enema of the State yang bakal digarap di kala itu. Dan memang dilema banget sih, karena memang Blink bener-bener berubah sedikit genrenya. Tadinya hanya biasa ngepang aja dengan alunan Travis Barker yang lebih berbobot tentunya sih gue bilang, dan bakal lebih keren. Tetapi belum pasti yakin juga, tapi begitu dengar lagu All the Small Thing ini, ya sesuai dengan infonya mereka langsung yakin bahwa ini single bakal laku keras men. Lanjut.
All the Small Thing juga ditulis di akhir penulisan lagu untuk album populer mereka, yes, Enema of the State, yang dirilis tahun 99 silam nih guys. Dan Tom ingin membuat lagu itu menarik untuk diputar di radio, dan endingnya lagu ini memang menjadi hits di radio-radio pada saat itu nih guys. Selain kesuksesan lagu tersebut dan memuncaknya di nomor 6 di Billboard Hot 100, video musik All the Small Thing juga meraih kesuksesan yang mengejutkan tentunya nih guys. Video musik yang disutradarai oleh Marcos Siega ini memenangkan penghargaan untuk video grup terbaik di MTV Video Music Awards tahun 2000 silam. Video musik itu sendiri merupakan parodi dari beberapa video musik populer lainnya dari era 90-an dan awal era 2000-an nih guys. Video tersebut secara khusus mengejek video Backstreet Boys yang berjudul I Want It That Way, video musik NSYNC, Britney Spears, dan video musik Christina Aguilera nih guys. Dan gue pengen tahu nih, tanggapan pertama lu waktu pertama kali dengerin lagunya Blink-182 yang All the Small Thing, tulis di kolom komentar. Balik lagi kita akan bahas sedikit tentang All the Small Thing ya guys ya. Jadi memang rilis Enema of the State tuh tahun 99. Dan memang jadi album gue bilang yang amat sangat keren. Contohnya gue punya di sini guys. Jadi zaman dulu tuh gue masih punya kasetnya. Ini zaman gue sekolah dulu ya guys ya. Jadi album pertama Blink yang gue beli adalah Enema of the State. Dan ini original. Zaman dulu kan banyak banget kaset bajakan. Tapi gue punya yang originalnya guys. Tuh. Zaman dulu banget, harganya juga masih gokil banget. Masih 15.000. Spesial dari Universal ya kan. Dan memang kalau kalian lihat di album ini tuh memang sangat amat spesial karena memang beda banget sih gue bilang sama band-band punk pada saat itu sih, karena memang ya Blink sejatinya memang gue bilang popang ya, walaupun memang sempat waktu masuknya Matt Skiba diganti jadi creepy punk rock sama si Mark Hoppus, karena memang Matt Skiba sendiri basicnya adalah seorang punk rock di Alkaline Trio gitu kan. Tapi balik lagi, album Enema of the State ini memang gue bilang iramanya popangnya kental banget men. Gue juga banyak koleksi album untuk kayak Navon Glory, mungkin NoFX, Green Day, tapi gue bilang emang masing-masing punya karakter dan khas yang berbeda. Tapi begitu gue denger album Enema of the State ini first time pertama kali, gue bilang wah gila sih. Dari mulai openingnya lagu Damn It aja gue bilang kerasa banget punknya. Dan memang di saat itu memang Tom DeLonge suaranya lagi bener-bener nyempreng banget dan memang khas banget di saat itu dengan sound yang ya udah apa adanya begitu, tidak ada ditambahin ini itu enggak. Jadi memang Blink yang udah sejatinya tahu kalau fansnya udah pasti paham adalah sound yang apa adanya, dan mereka perform selalu apa adanya, ya udah nggak perlu pakai additional player ataupun di zaman dulu nggak ada sequencer men, nggak kayak sekarang gitu. Jadi bener-bener pure band. Dan memang di saat itu ya gue bilang album ini tuh wah gila men, hampir semua temen gue tuh punya kasetnya zaman dulu ya. Gue juga ada sebenarnya CD-nya tapi nggak mungkin juga gue pajang di sini kan, bakal ribet banget. Dan memang gue entah kenapa gue udah punya kasetnya, gue harus punya CD-nya karena memang ya gue suka aja gitu dengan gue ngoleksi yang kayak gambar-gambar di dalamnya gini, terus ada lirik-liriknya, itu akan lebih keren dibandingin kalau zaman sekarang di digital musik memang lebih simple. Lu cukup denger dari satu platform digital musik, lu bisa dengerin pas liriknya, tapi lu nggak bakal dapat artwork yang begitu keren, originalitas dari album-albumnya Blink-182. Tapi balik lagi gue bahas sih, memang Enema of the State ini amat sangat spesial karena gue pertama kali belajar musik sesuai dengan video yang udah sering gue bahas. Lagu Blink adalah di album ini untuk lagu All the Small Thing. Sebelumnya juga gue pernah belajar, tapi yang di lagu Damn It ya, itu tapi di albumnya Deodorants, bukan di album ini. Tapi balik lagi sih, buat lu yang belum dengerin Enema of the State, wah lu parah men. Lu bukan popang sejati. Lu harus dengerin Enema of the State-nya dari Blink-182. Bukan berarti album-album yang lain nggak bagus ya, tapi menurut gua Enema of the State adalah penggebrak awal dari kemunculannya Blink-182 karena memang setelah Scott Raynor keluar, Travis yang menggantikan dan punya ciri khas dan gaya permainan yang gue bilang amat sangat berbeda dari Scott Raynor di kala itu.
Dan memang balik lagi sih gue bilang Blink sendiri emang dia punya khas sendiri sesuai gue bilang ya. Jadi emang beda men. Semua band yang gue suka terutama yang alirannya agak ngepang ya, itu memang pada bagus, tapi ya ini beda aja. Blink itu amat sangat beda menurut gue sih. Dan balik lagi emang Travis bawa nuansa keren untuk Blink-182, terutama di album Enemy of the State sama di album Blink-182 yang Take Off Your Pants and Jacket ini. Jadi dua ini gue bilang wah ini keren banget dua-duanya, album yang menurut gue amat sangat keren. Dan ya udah bisa jadi referensi musik popang di kala itu hingga kini, karena memang gak lekang oleh waktu. Tapi balik lagi All the Small Thing, kalau lu yang belum tahu lagu All the Small Thing sih nggak mungkin banget, karena sejatinya kalau lu memang suka popang pasti tahu lagu All the Small Thing. Khas suara cemprengnya Tom DeLonge, udah gitu liriknya begitu singkat, simple, soundnya juga simple aja. Itu buat jadi ciri khas Tom DeLonge yang amat sangat berbeda dari band yang lain di kala itu ya. Dan balik lagi di sini gue pengen mengajak lu yang memang belum mendengarkan album Enemy of the State, terutama sih album-album lawasnya Blink, dengerin lah menurut gue, karena bakal jadi referensi musik yang amat sangat keren. Gak hanya musik zaman-zaman sekarang gitu, bahkan sekelas Simple Plan, Avril Lavigne itu sering mengcover dan membawakan lagu Blink-182, All the Small Thing, ataupun lagu lain yang ada di album Enemy of the State guys. Bahkan balik lagi ya, gue bahas dikit tentang percintaannya Tom DeLonge sama Jennifer Jensen. Jadi saking bucinya sama si Jennifer, Tom DeLonge sempat mentato nama Jennifer di tengkuknya dia. Dan itu udah pernah gue bahas keseluruhan tato Tom DeLonge. Tonton dulu di sini kalau memang belum, karena seru banget. Ada tulisannya Jennifer di tengkuknya ya, tulisan Jennifer itu. Dan gue bilang itu jadi pembuktian walaupun memang cintanya berakhir kandas karena perceraian. Ya udahlah, nggak masalah juga. Ya mungkin infonya sampai sini aja. Gue nggak usah panjang lebar, gue cuman pengen ngobrolin dan bahas tentang Blink-182, terutama makna lagu All the Small Thing milik Blink-182. Dan baik lagi gue pengen tanya nih pendapat kalian. Gimana pendapat lu saat pertama kali dengerin single Blink-182 di album Enemy of the State, yaitu All the Small Thing? Tulis di kolom komentar bawah. Dan thank you banget buat lu yang nonton dari awal sampai terakhir, nggak di skip, thank you banget. Dan buat yang selalu dukung channel ini dan masih nonton serta komen ataupun like, gue thank you banget, karena berkat kalian gue masih semangat buat bikin video apapun itu di channel ini. Mau music, tato, ataupun gue unboxing komik sekalipun, gue tetap akan bikin. Dan gue harap lu masih setia nonton video yang gue bikin di channel ini gitu kan. Dan gitu buat yang baru bergabung di channel ini, balik lagi, selalu dukung channel ini men. Dengan cara gimana? Cukup simpel, cukup lu like, comment, subscribe, jangan lupa di share. Kita bangun channel ini ke depannya agar bisa lebih berkembang lagi. Dan gue harap kita bisa tembus 10.000 subscriber di tahun ini ya. Harapan gue sih. Ya semoga lu semua bisa ngedukung channel ini sehingga gue cepet sampai di 10.000 subscriber, karena subscribe gratis men. Kita bangun channel ini, ayolah, come on, share ke teman-teman lu info dari channel ini. Gue Leo pamit, kita ketemu di info musik selanjutnya. See you next video, bye bye.